J'apprécie les frères Sitter, déjà pour les paysages magnifiques. Ces paysages enferment des personnages dans une tête-à-tête intimiste, souvent ponctuée de blagues potaches. Nous assistons au cheminement de deux criminels endurcis, l'un au corps dur, l'autre au cœur tendre. À ce duo répond un autre duo, et celui-là rêve d'une Amérique démocratique, éradiquée de sa violence. Les deux couples chevauchent en parallèle, les uns cherchent à fuir, les autres pourchassent. C'est derrière un fond de ruée vers l'eau, une véritable quête existentielle. Est-ce que les personnages trouveront leur véritable voie?